Azul, azul, ass-akini n wass n ssebt 16 yulyu 2025, ad txebber-d la protection civile neɣ srabes usellek belli ma drus s imekwan anda tekker tmes di lwilaya n Tizi Uzzu, gar-asen amkan akini iwumi qqaren Lqelɛa, i d-yezgan sennig tudrin n Buzgan, sennig taddart At Yexlef, At Sidi Ḥend Waɛli, At Semlal, d umkan anda kessen yimdanen, imeksawen, bien sûr. Tekker-d lɣaba, tineggura-yagi tekker-d lɣaba d tameqqrant deg umkan-agi, dɣa d-tettwalim anda tella zik, qqaren-as Lqelɛa, anda yella zik, zik u zik, zik u Ṛṛeḥman akka qqaren, llan les vestiges d'ailleurs, deg yiwet taddart umi qqaren Lqelɛa, yella même yiwen umkan, taxxamt ur teɣli ara, mazal ur teɣli ara, qqaren-as lǧameɛ Lqelɛa tamecṭuḥt. Donc, la protection civile texdem akk lwasayel, tewwi-d lwasayel, surtout l'avion-wat, anda d-ttḍeggiren aman akka d-tettwalim dagini bac ad tessens times-akini. Nniɣ-awen s imekwan anda tekker tmes, yeḥma lḥal aṭas dagini di lwilaya n Tizi Uzzu, ass-akini n 19 yulyu 2025, bien sûr, d anebdu, juillet, août, iḥemmu lḥal, rnu-yas aṭas les raisons i fi tekker tmes, ladɣa zzǧaǧ, mi ara ttaǧǧan imdanen i lqaɛa, umbeɛd winna iḥemmu, mais surtout ma yella deg-s kac ḥaǧa akkagi, yezmer ad yeṭṭerḍeq, ad d-isker times. Voilà, donc, ass-akini, s imekwan ideg tekker tmes akini di lwilaya n Tizi Uzzu. Kul ma yella kra, bien sûr, ad awen-t-id-nawi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.